do nas dojde vesta deka ministerot za nadvorešni ravoti Bujar Osmani vo svojot strateški sovet ili kako veke se narekuva gi brojil i iminjata na gospodja Valentina Božinovska i gospodina Srđan Kerim. Особено što se odnesao do gospođe Božinovska, koja ja zapomniv me mnogo dobro poneziniot govor za dolgite noževi vo dekembri 2016. godina i početok na protestite vo koji izgovor, glaven izgovor beše tokmu tiranskata platforma. Mnogo je čuden ovoj poteg na ministerot za nadvorešni ravoti, a se razbira i za gospodinom Kerim, koji ostana zapameten po svoje to razorno dejstvo vrz makedonskite medijumi vo vreme to koga toa možeše evo pravi i zaradi toa imame obrska i kako organizacija za čovjekovi prava i slobodi i kako građanki i građani da pogledneme malku poseriozno i pofokusirano na ova odluka na ministerot za nadvorešni ravoti. To bi bilo naša ta prvična reakcija, se razbira so poveće i informacije i stavovi koji će gi dogovorime, odnosno će gi sostavime vo najskoro možno vreme, najvjerojatno do utre, će izlezeme i so saopštenije so naš stav i mišljenje za ova odluka.